Pamiarsa, kebaya pinaka silih tunggil tetamian budaya Indonesia sane maderbe kapurwan miwah filosofisnyane. Pinaka busana tradisional sane mapaiketan pisan sareng anak istri Indonesia, kebaya nyihnayang kaluihan tur maning dados ceciren saha rasa bangga budaya bangsa. Ring tengahing kawentenan busana modern ring tepengan mangkin, panglimbakang kebaya nampenin pakibeh sane ageng, mawinan yowanane sayan oneng anggen busana modern, majanten muatang pangupaya ageng antuk numbuhang rasa tresna majeng kebaya miwah budaya bangsa. Silih tunggilnyane malarapan antuk nyobiang kebaya majeng para yowanane, sakadi nglaksanayang lomba busana kebaya, pragaan busana tradisional ring sekolah, miwah nglaksanayang seminar budaya, dados selah pamargi sane becik sane kaprakarsain pemerintah daerah, komunitas perempuan, kantos institusi pendidikan. Rauh mangkin, sampun akeh krama istri sane purun antuk ngwigunayang kebaya ring acara formal utawi pikeling ring serahinanipun. Kawentenan kebaya modern ngunggahang busana tradisional inucap, nyansan kasenengin saha nenten ngicalang budayanyane. Tios selain saking gaya, ngawikanin kramane mangda ngresep indik tetuek miwah kapurwan kebaya, taler patut kalimbakang. Nglintangin panguruhan budaya ring sekolah wiadin media sosial, yowanane kasarengin antuk uning, tur ngawikanin yening kebaya pinaka identitas bangsa sane patut kalestariang. Saha sapisanan sida nangiang industri kreatif berbasis budaya lokal. Kantun akeh desainer muda ri tepengan mangkin sane dados inspirasi antuk nglimbakang kebaya inovasi anyar madasar budaya tradisionalnyane. Kawentenan inucap nyihnayang kebaya kantun sida nglimbak ring tengahing alikan jaman, sapisanan dados pamikukuh ekonomi kreatif Indonesia. Jadi bagaimana anak-anak kita tetap melestarikan kebaya yang menjadi identitas kita. Kami ingin tetap dan terus melestarikan budaya kita. Jadi mengajarkan anak-anak kita untuk tahu bagaimana budaya kita dan bagaimana cara melestarikannya. Nglintangin pamargi inucap, kaaptiang rasa tresna majeng kebaya sida tumbuh, sane pinaka apresiasi busana tradisional, saha cihna nindihin tetamian budaya bangsa. Bunga Widrayani, Bali TV.